Eh, maturog kang? Uwin nyapay nga eh. Nyapay kumakuungay. Anak karod makaturog. Tatay turog mo Iya lang tamang bet, pampay mas turog. Agtala ka man, naturog kan. Pampay, anak karod makaturog. Nabagpanugat naglaba. Iya lang tabi. Pampay mas turog. Apay niya ati ukek, sleeping pills. Ay, okay na, maturog ka kay Den. Grabe ka tayo. Anak karod makaturog. Aguray ka, tadaalaan mo kaya mo. Nay, Apay niya ati ukek, sleeping pills. Dato mo. tatay. Tumaram amin ata, na makaturog ka. Tanga, sleeping pills to ukek. Nay, Makauma ka. naggrabe mo dati yung sleeping pills na makaturog ay. Kain niya ngayon. Anak makariingan ko na puma. Kain niya nga kaya mo. Ata, tumaram amin ata. Sikan tulagawis mo ta. Ayan ang agawe.